Sroddhar bol jodi thai, tomattun jodi sroddha thai, mo golabo no bhangibo. Ar tomar jodi sroddha no thai, mo golabo bhangano bar bar porikke bisang. E suniyo jodi bichchej no thai, golabo bhange. Ar jodi bichchej thai, golabo no bhange. Jodi golabo bhange, tahole tumi bichchej no goro. Jodi mo golabo no bhange, tahole tumi bichchej goro. Sroddhar bole dukkho somudro par oi, Buddho. Sroddhar bole dukkho somudro par oi pare. Orthat e monan dukkho somudrot Buddho hotte baje, mui je degongor. Manjor mon dukkho somudrot baje, kintu par oi no patton. Ei dukkho somudro orthat par oi no patton. Jodi par oi no paron, tahole dukkho somudrot manje dubi jeba, mukto nei, ekkere ihokal porokal ononto dukkor samne puri jeba. Haje Buddho hotte tar sroddha bole dukkho sagor tumi par o. Jattun sroddha bol thai, te dukkho sagor te par oi paribo. Jattun sroddha no thai, te dukkho sagor par oi no paribo. Opromado bole songsar tumi otikrom goro. Jattun opromad thai, te songsar otikrom gori paribo. Birjo bol, birjo ortho utsaho, bir orthat no dorai, je naki birjo bol, birjoban, te dugottun hidi mukto oi paribo. Nijore dugottun mukto oi jebe sahos, birotto guri, en progga guri. Tui dugottun mukto sai, tui sahosi bir guri. Kai jibonor momota tyag koriya, birjorup kobor dara kanone probesh koribo. Trishna khoy na oi porjonto ami kanone je bair oi na, e te hono hoda, mui dej bidej berilung, ene bhai, ekhon sinu Bhogoban to prokrito sar ani age. Tahole uni sob purojut, te hotte prokrito sar Bhogoban to age. Ei sikkhe, te hono dikkoni ene bhai jade, principal-ore jano dekkoni, tara na bhai thombe. Professor, he? Dekkoni ki, tarattun kichchu nei. Principal kichchu nei, professor kichchu nei. London degree, sibettun kichchu nei. American MA PhD, sibettun kichchu nei. He, no jattara, er moddhe kichchu tharon, he no ja. Mo siddhi oye hotte, tumi honotte deba tharon. Mui bortoman thakki. Mui upojukto noi, no jattara. Te habe nijore dugottun mukto oi jana sahos, bir, bujiliya? Te habe dorele te dugottun jodi mukto oi jana, tahole birjo bole dugottun mukto oi jana sahos. Aro nijore porisuddho gotte hobe. Porisuddho owa. Hi lage? Progga bol. Progga bole nijore porisuddho guribo. Te Buddho hotte ek oborore suddho guri no pare. Ei ekjonore oborore suddho guri no pare, osuddho guri no pare. Mui tomare suddho guri pattom noi, osuddho guri pattom noi. Suddhi osuddhi nijosso bepar. Suddho oleyo tumi hona, osuddho oleyo tumi. Gyani Tribhante hotte boro boro osuddho. Amar moddhe hotte Pali Hindi hotte, te sen loi to ni te moha honi, ta ni kecchu moto phol no oi. Te dekki mor o kiya? Eh? Agar Buddho hotte, tui pondit noi, khawa, dawa, subida, sari, prottoy, ini pawana ole bhikkhu hotte pare. Bujiliya? Eh. Rajguru Bhante ro, mui jiyonge, payana ora ma ora, guo bai. Agede goran pani pore, te hoide mui jani login pore. Kiya? Tara khawa dawa, suk subide kichchu guri nw loi, ene jibo. Bonobhante jo, mili mili, ekka ekka payana bani, payana gatto ekka ekka nw pore. Puge juli. Tende juli. Tende ekka ekka payana gatto nw pore. Bujiliya? Hoda loba docche guri guri. Durgondo. Te inu inu khare guri sena durgondo. Te ebar sibe mui totte je ekkan tuli dilo di. Sine thei pariba. Sena final unu sadharon. Te bomi hoye mottun ekku kome jade, o boje boje pare na hoide, mui nije biye rui je, hoide mui sibe di, te sibe di, sibe dam hoide 6000. Bos, sittun aro mui iye hoide 40,000. Ibe pare na hoide besu, porsa gote su, lagi, lagi be duo, tale ago. Mui edokke tale agani, ne ebar bate. Edokke unnoto maner paykhana nei, tale. E ugure ucche guri age. Iyan guri khub unnoto man. Accha, unnoto maner oye, sot mui paykhana gotte, prosrab gotte, suk pangor, osubidha nei. Te boro bhante, ekku no deba. Soba hole dan diyo. Bujiliya? Ei mor thale Buddho bole, ba? Te tumi jodi ei khawa dawa suk, mone tun jabu. Ei dikke tumi emon bhabe nirojjoto manuj ebong okritoggo manuj, amra hudu santi moje pure, akurko manuj tara, sigun do mara jiyon. Igun jodi bekkun jodi tumi jodi oda, pure bekke, santi moje, mora ode jete bai joni, eh? Sigun lak tubo jiye. Sigune sigun di thegi muge mana. Mui mone mone thegi ranga bacche uni uni bekkun prani to oda. Mone mone thegi uni. Sigune uddeccho mone mone muge. Orthat ami songho dibong goi, tumiyo mo hoda dibong goi. Ta tara mojjode noyo. Oni, tara eto haram mane musa hotte, tara mojja, pure, tara mara jiyo. Tara mara porjonto, bujhai? Karon dan dede, je bada jonma, mohot pap. Bujhai? Te santi bari ortho oporad gojje, arai duniya oporad gojje, na mara jiyo. Bujhile? Santi moi deya, sabore je, 1000 tekke thok di. Sibe mosto di dekki, sino ha dekki, ha, ta ra uri ro ta, hora. Te go hochi. Eyo tui je moi tui ortho poriskar dan, ba songho dan, ini gotte oi santi moi deya, eyo tui. Karon dane odonto siddhi oi, dane dukko dunno baron oi, dane iho porokaল suk santi ane oi, ebong nirban suk oi, bhog sompotti bare, dhoni oi. Ei America billion taka oi, tar dan dhoni, idu dan no oi. Bujho? Kiya? E jabot mui sigunottun duri onek thagure alap alochona gojjong, ama idu ikko gom bhikkhu no olo. Mui pondit thagur, sikkito thagur, mui ekka gabur ilung, sekke mui onek alap alochona gojjong, sane thagur no. Muiyo boi porong di. Nana bhikkhu lak pilung, Marma bhikkhu, sekke, iya, Borgo bhikkhu, MA pass, BA pass, khub alochona goron. Singolo bhante bortoman buro. Te hoide jidukko samni oye, tomar moton no degi di. Chakma moddhe. Mora hoide pondit moja, je tui pondit. Bujho? Mo dokke bole Changma de no dege. Totto edokkani obhiggota. Bujho? Hade muiyo bhikkhu sinunge, ama je bhikkhu eccho. Hilte to. Hono jagar unnoti mongol guri no paro. Media hoya je dedo, media duri nejado, tenga poija atte atte nejado. Sen bujo ma bichari oni. He? Hodo tenga, ta tumi gotte hi? Ekka ekka atta gotte niche de, Marma tharo. Mui ekku ba kabur bodroda, ar ja ajibu, apnar bari kotha, no, no. Manje hoide ta loi bo. Ekkan noro, bodrolok, bujo? Te, tui so, kene kene thao bappi, ya. Bor jalo. Mui dekki ba, seta mui dekki. Te, hotte, tumi dan go egari hoide so tenga dino. Bari bor dukko. Akkabot tenga hoide so ariba. Samane hi hotte? Tenga so ariba. Hoide amore jodi tenga diyo, mui loi dim. Te samane hoide egari dan so tenga. Te tenga judi ori ole, so tenga ugo haji. Ha. Egari dan ami idu hini te so tenga. Te so tenga ugo haji. Dur tenga di hol ha. Ekka ugo bondok di, guru bondok di, Udu tenga dibo dai. Dari nani yo yo ya. Kamani nani yo diye. Bujila? Sroddha dan bhagwan ni ekbar khuji oyon. Ebar tenga sowari. Mui to tenga dile huduk hobe, 20 tenga dile huduk hobe, Changma khuji. Bujila? Te 1000 tenga dile, bohut tenga diye. Hon, bujila? Gonda lak holang ami. Tenga pene pene. Te tattun ekko harga ibe thaibo hon bari, hoide ami kina jei. Te tenga hon benne dami na jai. Potenga aju de goru logo ebo, bujua. Te hoide sudu bajje thakko. Te e thondok dagi, khana dagi, tara jeyon, khana dagi, ja. Gudu logo ebo, bujua. Te hoide mui dangi dim, gudu, gettano gudu hidiye, pade dim. Te khana jai, thombor lagi, bajje takte, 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 potenga aju. Hudu, hudu, hudu ki. Khana jai hoide, tek, no obo, jei boi. Te ene ecchu. Ene e khana jana holo. Koi noi jai gudu hon, koi obo hole, dano gudu. Ha, giri uji dai siya, jona. Khana jana hi hotte? Jo, e a jeyo. E khana jani. E thakte thakte hudu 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 ki. Lua. Te tek no jei e echu. Nei hore, e lak le le chamma di ma jol. Onek hudu no le te. Te hobor no de onyo jon kono siro la bondo. Tenga ola mari bari jani. Sama sa khot ke mari la ko. Ei je mui ini sadhona gorongotte ami Buddho buji patte noi. Thakur dokke rup diri ejon, tenga poija mari jadon, mile juri jadon, sere sere mile, mui dekkong de, mile pora de jadon. Se jeni Buddho noi bichare boni kina. Hoi. Ama adamiye hulo huni, te do mojje. Ami hi bichar bujini? Ami do hulene iye ole, ronga hole iye ole, iye da ole. Ami do no sinta silo ba, na silo ba. Sama ami hi ole, ere iye gun, ronga hole iye ole, iye da ole. Te, o, tumi hi ronga hole iye ole da ole, hul mole iye da ole. Ta suru oi bare, ola hon. Dano do eba iye na. Ani, ei jitte, jidukko thagur ecchon, borgo thagur, ikko gom thagur nei. Borgo thagur ekko nei. Sibe jiyan hade yo. Egaro din no pan. Te no ese. Borgo thagur bo duri diye, tar jelot jo. Sibe yo, kiyong tuli, kiyong tuli guri sada tuliye, e tenga ube diye dara. E sumo guri dara, toma baba ko, bor hon, ante thagur ji. E to. Tare jawab bole, tahole sekke dinun mui boro sujjo goro. Bhikkhur moddhe hub hora dela. Changmattun thagur nei. Bujo? Sindhorma bhante hoye, "Tumi thagur o, tomar Changmar moddhe thagur nai." Bujo? "Tumi paribe, paribe hor." Bujo? Ei jitte idu ami Buddho hor, kintu Buddhore hintu bichar no age. Dhormo hor, dhormo hintu bichar no age. Kiya? Jibon thai bejon, milere hua jadon, mile duri jadon, thengare jadon mari mari, te manjottun bichar hon. Eboni, ei jitte more jo, gaburo ola porojiyo niye, te bolo hon, te no maribo de. Kiya? Boyos age, te bolo. Bekkune hon. Ukkune no hon na. Juan. Buro oye te. O gaburo lokke hi hoyon de? Bolo. Te accha, ukkune no hon na. Te mui aro kune bichar gotton. Bujo? Accha, ja hok. Heyo mone gotton. MA pass, Bonobhante ekko hudro. BA pass, Bonobhante ekko hudro. Ikko samna mojje jibe, mojje jibe thai. Je balok bojor te more huri huri. Hoje Progyanando loi Bimol Bongso, tore bai thela. Gini aro, mor ki gotto? Mui siyot agong hor, ebar tore eto tutto tatsillo gottonde, Progyanando loi ona Bimol Bongso. Te hi ekko hudro, bujo? Te aje, te noi ho, bhante mui sunong de. Tore iye bai se ko sanda, iye moji. Mone mone jemne no oi. Ar Bimol Bongso do uri. Ar Progyanando jodi dora oi. Tutto tatsillo gojjon ni. Jodi guri jan, te no jodi no paribo. Lajer gelo, ha? Mui dabo lage. Te dabo lage noi. Aro mariyo na tare. Mui jabo tare jai. Kaje mui tare ar dagi parim ni. Iya, laje bole. Buja, hiya, laje bole. Ebong so, Bonobhante je khudro, heya, mone goro tumi ebar puriye, tomar bipod mara oi jeba. Hiya, Buddho hoyede, hei, Porojo rajare, monja ok, bhikkhu ok, sibe khudro no oibo, heya no oibo. Hiya, sorbo ekko kala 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 sorbo. Sibe oi sibe to binyo age. Hudi biya binyo obo. Sibe hamare binyo obo. Ar huda ekko gorot pocche. Ei sibe hi guribo? Noi, ibe gorot puri bile dibo. E bhikkhu no bono, ko monjia, ata oi ho. Ibe hi khudro? Te hi guribo? E manuj motton de. E piure, piure hotte mui sandi hani, mui dangor. He? He? Bonobhante hi dangor oi? Khe? Del de khe. Tha, tha, hi dangor? Te nara na bol, hi dangor hotte tui? Te judi edo, ta mokko judi punyo guri, tilunge na iyo. Ai, te jago tui joma guri jago, te tilunge, mor ubot dide mana gore. Judi khoi, mana gorile bipod age, aro hole mana jebakke boro. Mui Ramghor gilung, OC icche, apuni ke? Ami OC o. Ha, apuni ese je hoye, apnar jodi hono osubidha hoy, amra prostut achi. Apnar jodi ekhane osubidha hoy, amra prostut achi. Bujhlen? Orthat hono dhoroner gora ami achi. He, oi, ei brigade iye holle, asasmi. আপনার একটু অসুবিধা হলে আমাকে জানাবেন। আপনার যদি কারো যদি অসুবিধা হয়, একটু জানাবেন। Honna dangor honna amare bole, se dangor honna. Honna ki thakur, baki dayok, baki horejo hua. Se dangor ase baki pharam pharam mari bakke diye. Ki dangor honna choti boro boro tu, he? Tahole tumi bojong no, he? Kintu mui no hom. Bujho? Ekhon sade thakur gyan age no. আপনার যদি অসুবিধা হয়, একটু জানাবেন। More jodi thaure maron, je adamot maron Changma Moge, kintu sei adam jani army BDR je udun mada gulba goje, kintu tumi dangor kiya debota hone bajei dibakke, igun ki? He? Nana hok pani gotto, Bonobhante, Bonobhante. Sej goro! Bekkun adam besutto thaur jodi puri gele, muri gele, the, Bonobhante. Hi ja? Noba iba Buddho dhormo ar Bonobhante tuccho tar tilo gotto. Ani, he? Ei je se keon so, ekhon icche amar kichu noi. Idu pahari Chakma une Buddho dhormo no janon, Buddho dhormo no bujon. Te thaurun gele, milegun gele, milegun lodon, pua baje dedon. Ei ni songsar guri ecche, te ei ni agede. Bujila? Te Buddho dhormo hono ujjol guri paroni, hono unnoti guri paroni, tomare mitte hoda di diye, sotto hoda di ani paroni. Mitte hamani no oine, sotto hamani no paroni, no sange hono paroni. Bujila? Mitte di no jeni ai, sotto di ani paroni. Ogyane di no jeni ai, gyane di ani paroni saote. Parile no pare hono habai, bujile? Ei, orthat ogyane di no jeni ai, tumi gyane di ejo. Mitte di no jeni ai, sotto di ejo. Amar sottoi rokka guribo, gyanei rokka guribo. MA pass, patto noi. He? Double MA, patto noi. Principal, patto noi. Professor, ibere patto noi. Ekhon so, ei Bijoy Debnath je mor biruddhe hoda holo, mana hoda no, se mane. Ta Bijoy Debnath mui upojukto aiye par, mui ta hoye, Bonobhante no pore, more vote diyo. Hek koi no diyo, hobo. Mane tumi durga ni, iya, Bonobhante upojukto na, Bijoy Debnath upojukto, ha? Mane tumi durga no bhabiyen de, ha? Ara guri lom mari diya, ha? Ara bijoy debot ulotta mui no hong hotte. Ara guri sok bijoy debot ta guru deba bijoy. Tui hon, he? Tui hon guru. Aiye hona, ki guru? Ara babu no hong hotte mui. Ei je more hobor, bhante bijoy debot noi, to biruddhe hoda hor. Ar ekbar holo, ha? Tatto ba satto porjonto, tatto hada. Hoi hodi আমার ছাত্র পরিষদ। হ্যাঁ, তোমার সাংমা। ছাত্র পরিষদ, মারা গেলে ছাত্র পরিষদ, ছাত্র পরিষদ রাখতো না। বুঝতে পারছো? এই যে এখানে বড় লোক, এক কথা মুই নয়। বুঝলে? তুমি যদি মোর বিরুদ্ধে চলো, তুমি ব্যর্থ হয়ে যাবে। কি শান্তি বাহিনী, কি পার্বত্য ভিক্ষু সংঘ, কি বাঙালি ছাত্র পরিষদ, মোর বিরুদ্ধে চলিয়া Sat atto monore obosta harap guri dibe. Tara je dola dol, tumi Buddho dhormo no mano, Buddho dhormo tumi bichar no goro, more Bangali hon goi, army uni hon goi. Te Buddho dhormo ole igun hi? Ranga bole iskulot podon de, onath ashram sini hi? Bhante do no gore. Tahole dega jatte Pragyananda, ei je MLA hotton, igune Buddho dhormo no manon, Buddho dhormo bichar no gotton. Accha, sat atto bojore MLA thakur, hana dure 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 mugure okto. Tumi hotte MA pass ola sibe gyani, BA pass ola gyani, ek larma, LLB gune tare sar. Ami, tahole ekhon sob Buddho amar gyani hon. Buddho hi? Gyani. Buddho hi? Dhoni. Oi. Buddho dhoni je oi, Buddho, mui Buddhore bichar guri, mui agong, thik oi, ortho. Te Sariputro. Tattun riddhi nei Sariputrottun. Ekdin ebela Ganga parot, mottun riddhi nei, mui Buddhore bichar guri. Bichar guri mui Ganga parot. Hi hotte? Ha, mui bichar. Tene ar juri Ganga parot adi adi. Songmotte jeye. Ganga do boro. Deu je to, to, to. Mui Buddhore bichar guri. Te no biji, te pari je oi. Te jeni je, uja dhoronor nuyo, Buddho hoide, Sariputro tui hudi ela, bade mui Buddhore bichar gorong, mui adi adi ecchong, mui loi riddhi loi aro, mui silung Buddhore bichar gorile pani hi diye, adi adi. E bono adi adi bichar goratte Buddho dhoni, Buddho te je gyani. MA pass gyani noi, London degree gyani noi, American degree gyani noi, bikkheto mui gyani noi. Te hotte Buddho de gyani, Buddho de dhoni, American France mui dhoni noi. Ei je tumiyo jodi Buddho de bichar goro, jodi hoi, tomar sini utpotti obo na hoi, e tumi nini utte hon, o, bhante nini. Ini no uttun, dile puni maji, dile puni o. E muluk utte ya banga banga gora the de nei. To hore na amare ni jebo no. E sitte khawa dawa su tu ya. Ini guri yo. E jaga jaga thara ro tuli dedon. Thara guri ye mui mogo solore. Thebar jaga guri motun. E biye diye guri o bandre tuli de bole pakka o kai ka. Karon jot pai gele mono ande duk pai oi. Thebar jaga guri. E ki modo ni sadharon bhikkhu dagi. E, ara hi ki hono ane, moitri biyani do sadharon bhikkhu. Igun hi dibatte? MA pass, BA pass, LLB guri dibatte guri, hona, sadharon bhikkhu. Te Bonobhante hi sadharon bhikkhu do sai, te sadharon bhikkhu sibe dur, ota hino dege, ta lojja dege. Tumi je igun je MA pass, BA pass, tumi je ho, ibe gyani, ibe, iya, te gyani noi, MA pass, BA pass, London degree, American degree, igun gyani na. Right? Sigun mui gyani na, mui hara hai gyani, Buddho re hode gyani. Buddho gyanor darai dugottun mukto oi pare ebong suk oi pare, Buddhottun bekkani pawa jai. Bujho? E tumiyo Buddhore jodi bichar goro, Buddhore jodi sotto bili mano, tomaro bekkani phol. Bujho? Ei Bonobhante teni phol deger, pholabol teni phol. Ar tumi je indi hon, Buddhore jodi bichar gora jai, sange. Manujo bichar nei, mile morottun bichar nei. Bujho? Buddhore bichar gorle, manujo bichar nei, mile morot bichar nei. Te mile morot jodi bichar no gore, manujo bichar nei, Buddhore bichar nei. Te Buddhore jodi gyani hoi, manujo ogyan, mile morot ogyan. E manujo bekkun ogyan, bujho? Te tahole thik diye te manujo ogyan, manujo mitya, Buddho gyan, Buddho sotto. Te ittun je ulo gore, tara mara jaba ekka jan mui degang. Ei Bangladeshot, te army guno hon ami manibong hon, ami bichar guribong. Army guno hi honde? Ami Bonobhantere manibong, ami Bonobhantere bichar guribong, ami manibong, tara hon. Bujho? Ulo no hon, ami manibong hon, ami bichar guribong hon, Bonobhantere. Ami sorkaro torpottun, ami Bonobhantere manibong, ami bichar guribong. Jodi more je bichar no gore, Bonobhantere je bichar no gore, no mane, sigun mara jebakkai mui degonge, bujho? Sigun hi diye? Ei, ekhon so, te dar, dane siddhi oi, dane phol oi, dane mukto oi. Bujho? Te tumi sroddhar songhe dan guriba, dan sil bhabona gotte, bada no jonmibo, ya. Ei hona na bada jonmibo, santi boja. Se. Piu. Se. Rajmojja. Se. Hona solo na. Bada ne sigun ki diye? Mara gelakke. Ta hona dibo se bada. Bonobhante je gese goi, no dichoi. Tar mrittu jatte. Te hono ta mugo bacche boli. Te santi moja na tumi. Songodan gotto hi. Orthat bile jon joi. Eiyo dilu. Piuro dilu. Rajmojja dilu. Ar ta iye na iye. Ta uddeccho harap. Bonobhante mara gele. Ar mui no dim boi. Tuiyo no degoi. Emon degotte. Santi moja. Ei piu. Rajmojja. Bekkun jodi nyamai manjun ho. Pichai guri do agon. Tattun uccho sikkito manje bek gotton. Te mui ene bujei diyo. O, boyot diyonge. Gonyo manyo purush jodi no ejon, gonyo manyo manuj, sen jodi bhikkhu no thakke. Tahole Buddhore bichar no gotton. Emon do gonyo manyo manuj etton. Dhaka, ebong ki American, Japan, onek sikkito sikkito Musulman, Hindu etton. Tumi gonyo manyo manuj noi, he? Te sobai gonyo manyo noi ole, sen kalla dore gori. Bujha? Ei sitte mui agon gonyo manyo manuj etton. Te tahole Rajmojje ki bujatto? Santi bhai ki bujatto? Iyede pure ki bujatto? Sigun dega jai kina somedi? He? Tattun upojukto manuj igun etton. Bujha? Ta sobai gonyo manyo manuj no ole, seno Buddho esa no. Ekhon sanatte gonyo manyo puruje etton. Udi je elakke Kumilette, officer, Bangal, hoda porichok bitton. Bhante, আপনি এখানে থাকুন, দীর্ঘজীবী থাকুন, আপনি সুখে থাকুন, আমরা খুশি আছি। Hi hodon de? আমরা খুশি আছি। Oi, idu tele Bangladeshor upokar obo, mongol obo de oi. Ja, আপনি দীর্ঘজীবী থাকুন, আপনি সুখে থাকুন। Ta khuji, ami khuji aji hotte. Ata pure gari niya goro. Bonobhante moro, ara hi hotte? Te, eni eni, sinno yuar uja, Puranjan, bindi guri guri guri. Bonobhante do ami mara guri pari. Song guri song guri, theba muri. Hi hotte? Song guri ami no di oi, theba muri. Tato tenga oi ekku oi, ha? Te siyan do hissu no, lage aro iyo age. Te tero diye dene mara diye. Bujho? Te lage aro oi, matro tero diye dene mara diye. Te hi majon, hotte mui bajim, hotte ani diye, hotte Bonobhante gorib, te hi diye, te muribo. Hoda noi, honna mojji. Tahole tumi no hole mui MLA, mui boro officer, mui montri, mui hi diye, mui dhoni, te hi no muribo de? Muribo de, Bonobhante gorib, te muribo, e hoda honi? He? He? Te dhoni ole te muri no pare. He? MLA ole muri no pare. Boro officer, te muribo de hona? Officer ole muribo de hona? Toi aja ohongkar goron. He, mui do sangotte bekkun motton, Bangla do officer-un, Changma yo motton, Bonobhante hi age jeda. Ore, Changma major, dhoni agon, sigun o mojjon. Te ekkune hoye, Bonobhante na muribar hoda. Kiya, tattun ek mut solo nei, ikko bojeyo nei. Te na muribar hoda. Majottun do gola gola da. Hona. Tenga. Toi ta na no muribar hoda. Sigun je mola. Te gai gai kuno hote. Muribar hoda hona. Bonobhante. Kiya? Ek mut solo nei. Hona. Ikko boje nei. Te jattun nahi tenga bora. Sudu bora tenga. Gola bora da. Ekta iya more, tumi hobani na, mottun gola gola jana de, mui no hon. No, ekkoli jana muri pare na se. Mui boro officer, te muri pare na se. Pare na hona. Sini no hoye, sini ohongkar. Bujho? Tahole bujho, te ohongkar golle photo noi, ohongkare manuj muri jai. Bujho? Ohongkar no hoye. Te ohongkar golle giye, te photo no lo, toledi puribo, te duk gori pebo. Ohongkar no gojjo, bujho? Mui tomare hono ohongkar no guriba, ohongkar pap, ohongkare muri jai, ohongkare poton oi, bujho? Ohongkar no gojjo. Ohongkar no golle suk oi, punyo oi, te uccho hule jebar. Te tumi ihokal porokal biswas guri tumi ei dan sil bhabana guriba. Ei ami je punyo ham gurim, ihokalo bichar, porokalo bichar, amar ihokal suk ok, porokal suk ok, ihokal amar unnoti ok, porokalo amar unnoti ok, ei uddecche guri gorile manjor suk oi. Te Bonobhante agede tinjan lokki, attotkhosh, sadhana, sorom lokki. Attotkhosh ortho hi? Ami iskulot potte piyonge jini, Tripitokot no pai. Bhogoban Buddho hi hoide attotkhosh, sadhana, sorom lokki. Attotkhosh ortho mane benne abon unnoti, abon sresthottwo, sogiyo utkrishtota. Orthat tomaro pari jinis iyan, mui nijore unnoti gurim, ha? Sresthottwo, utkristo, ei iyan tara, te toledi no puribo, te ujonne. Ei Bonobhante sini agede bujo, ei abon unnoti, sresthottwo, abar utkristota. Te iye hona, porgalo dobole na ado jaro te mui jao. Mui hi, dobole ado te Bonobhante tumi jao. Ta udukke ui, porgalo hi mui jao. Durbole, hora chora. Iye je, daba pora. Te, durbol hoje, hor hor tui. Hatte bile dore. He? Te, thik iye, omuk jana ja. Te, ta bor, hor hor tui iye. Bujo? Hor hor tui gum ja. Durbol ja ja, aste aste. Aste. Hakke lum bo ekku dora. Hor hor tui iye te. Te, iye, durbol ja ja. Bujo? Gum ja, hor hor. Kiya loge te age? Durbol, durbol mojo paribo. Bujo? Te, hudu jede odhek bole agun jalo. Durbol jibite ta mujungedi aste aste, aste aste ja gojje. Te, durbol jeye, te jagi jagi, te iya jaga dage. Agun de jede. E, durbol ja, loge lage. Hona, durbol jidi ja. Ude jage, agun ja. Te, bujo? Durbol jidi nirdisto dol lunge goi. Te ekbar dole na. Ude gum jai kena lare ja. Bujo? Te lare jade, te lunge goi, durbol jade, aru te lunge goi. Mua! Acha, ei motto te jade lunge lungi. Te adi no mare, he? Mui na jai lungi. O? E poka jade, dawale na loi te hor gaji. Bhante durbol aste aste jado jiyede. Hona? Te Bonobhante no lunge oi. Porgan no jado jado, o. Ei, te ekhon ja, asen ki? E dobole ne, sen sottu. Dobole ne, sen sottu. E sitte mujo dobole ne uju, mujo no bhante. Lekha pora ikko sottu. Tui jano ne hona? Ha? Ukkune Bangla sorkare college der, school der, sa college school-ot purle ukkune satro obo iye gore, ha? Ani, idu jodi college no thedo, school no thedo, satro obo iye lekkuni, ei je British thake ki gojje hobor, Rangamati High School, uni nimno primary, uccho primary. Te matric-o uni purle no der. Te ekka ikko headmaster Miller sir, jene je Mokbar not khol oye. Hoide bor no lage, six-ot purle obo. Hoide dogandari je pani puribar je iye, IAB iye no lage, se sap koi hotte. IAB iye pora no lagibo, six-ot seven purle obo. Hoide sini loi, tumi hoide dogandari guri pariba. Bujo? Besi lega pora sigibar no de honna, BTG. Bujo? BTG otte, te school no de. Keno de? Lega pora sigile mone duribe. Te ete do kina, Bangla sorkar na, ama deso manuj, ami nirokkor uri thodong noi. Ami lega pora sigelong, te college der, high school der, te ini sigine aro tara ekko satro obo jodi adotto, ei hi dhoronor okritoggo. Bujo? Te muiyo hoi pari jang, amare sorkare high school der, college der, eh? Ami kichu kichu matric, IA, BA, MA puri pari sorkar ekkan gul. Bujo? Ei guri do college-o mane na no hoilon, ei jinis olode okritoggo. Upokarir upokar sigar no gotton, bujo? Ama ejor moddhe Rangamatti High School, uni hi holle? Titiyo sreni, iya, uccho primary school, class 4, class 4, titiyo sreni, iya, high school. Kete, school iyan olode behuk guri bacche bele. Changmagun hi diye? Behuk oi jadokko. Bujo? Te nirokkor oi jai. Te tahole ekhon Pakistan, Bangladesh niye college khuli der. Iya, hi hoye? High School, te ekkune mui sangotte Changma miliyo. Jodi boi berangotte matric o dor dinei. Changma miliyo hi diye? Matric o dor dinei, IA, BA gulo. Ekhon Changma gune ekka hi oi? Parbotto Chottogram moddhe Changma gun hi diye? Sikkito rajiyo. Mui sangotte matric o dor di Changma mile nei. Hona? Nola BA MA. Tobuo sroddha ottonto rokto. Bujho? Te tumi kritoggota swigar goro, tumi sorkaro idu kritoggota swigar goro. Amar school diye, amar erume diye, ami jodi school no dido, te ami tuli mattom. Mui do hor, logang jiyo. E sorkare jodi pot habi no dido, pullo no bando, mui logang jei no pattum. Hiya, gari jei paribo? Jei no paribo. Te sorkare Khagrasuri pul diye, se pullo uguredi gari loi jangor. Se pullo uguredi no bando. Mui jei paribo ni? No paribo mui. Mui sorkare ubar hong, te pullo habi diye, pottan habi diye, mui jei parongor. Te jodi Manikchuri oi je Khagrasuri ei pottan happi hong, iyen jodi no happo, mui Khagrasuri jei no pattum. Bujila? Iyen sorkar punyo oye, mui degonge. Pul bannye, siyen olode punyo oye. Te Buddho no jano, rasta habile punyo, sorgot jei pare. Pul banile, bridge ai, punyo. Te ekhon tumi je bada diyo, pottani hapte bada diyo, pulun bhangi diyo, ei je tomar pap. Buddho bujede, pul banana punyo, hona? Abar hi? Rasta habana punyo. Bujile? Mui hong se hoda. Pul jodi je bane ekko pul, bridge, toma poisa loi, se pullo bani diye, sibe jodi utsorgo goro, se pullo di jade manuj jidukko suk peba, se sukkani bekkani bele utte pebo hoi. Bujile? Pullo di jade hona. Je manje suk noi bane, se sukkani bekkani utte pebo. Bujila? Iya pullo punyo sorgot ja. Te pul je bani diye, ei je mohapap, rasta hapte hapte tumi mana no. E Khagrasuri hoda. O, ei niyome tumi Buddho dhormo noi, tumi Buddho dhormo noi, tumi Buddho dhormo no mano, Buddho dhormo tumi biswas no goro. Kintu jara prokrito Buddho, tara rasta hapte sahajjo guriba, pul bande sahajjo guriba. Ta tumi jodi bada diyo, haje tumi Buddho noi, te rastaghat oporiskar, sidu Buddho dhormo no paribo sale. Bujila? Ei jala mui Buddho dhormo no paribo hong. Kiya? Prodhan jagat mui gorib. Bangladesh ki diye? Gorib. Ditiyo olode hi? Rastaghat ki diye? Oporiskar. Ki diye? Rastaghat ki? Oporiskar. Tritiyo olode mitte dristi. Orthat bicchej no gora kichu. Choturtho olode okritoggo manuj. Idugo manuj ki diye? Okritoggo. Ponchom olode norador. Te duccharitro, ducchil kho. Ei lokke manuj Buddho dhormo no paribo. Bujila? Je khol manuj, norador manuj, igun tara unnoti nei, igun tara odhopode jai. Norador, khol, igun hi? Thik uyo do, uyo lokke. Ui idu sine na sino. Ui ar idure hoti jari tara ugar guriba tar. Oi na noi? Ui ha, idu, tara hoti sari ugar nei. E norador manuj, e khol manuj, hi norador khol, igune hoti sari hona ugar nei. Te sani unnoti no obo, ta tomar hoda onurod, tumi norador no oiyo, khol no oiyo, tumi unnoti no obo, bujila? Ei, iye sastrot hoide, dora tole, dora tole norador, khol ase joto, thik tara ui ar iduror moto. Dora tole norador, khol, idukko.